Annih caah cun midang nih vancung pennak ruangah kaltak ding a tampi a um lio ah pei annih caah cun cu bantuk um ti lo cu si ko lo maw? Cu bantuk um ti lo. Cu harnak pathum zong um ti lo. Cucaah vancung pennak ruangah anmah le anmah an i varzinter a ti. Le anmah le anmah an i varzinter a ti i a foi deuh ti cu atu cawnpiaktu pa nih a chim i cucaah cun Pa Ngun Cing i fak tuk i nornak te hna a chene nih a van pek i a kum zong a upa cang i va ka ngei lo ahcun nupi ka ngei lo ahcun a si kho lo ti kha cu bantuk Pa Ngun Cin nih a nei tukmi um lo te hna kha bantuk kha vancung pennak an van theih le vancung pennak ruangah cun ah hi bantuk nor fak tuk nak ka ngei tung lo le cucaah kei cu vancung pennak ruangah hin kai varzinter ko lai ti an i thim ko tinak si nan theithiam maw? Cuti lo cun a cunglei bia khan a fak tuk mi cu i nei ko seh ti thi ko seh ti vat ko seh ti sual ah tlu sual lai ti si ko lo mei le Bawipa thil pek mi ah khan a chim lo a dang pi va chim lo nan thei maw? Cucaah Biathlam a ngan hlei li zong ah khan Pathian le tuufa teti le tong li thong thong zakhat le thong 40 le thong li Tiin Pathian le Tuufa ti a chimmi kha Zion tlang ah an ti. Khakha rapture kong a si i mithiang laknak he aa pehtlaimi a si. Kha biathlam 14 kan zoh tikah hin virgin hi virgin hi Rapture he aa pehtlai ve ti cu kan thei ṭhan. Nan thei maw? Vancung pennak he i pehtlaihnak Matthai a ngan 19 kan hmu. Biathlam ah rapture he ai pehtlaihnak kan hmu ṭhan. Cucaah cun Nangmah nih nai thim khawh a ti. Nan thei maw? Na duhduh nai thim khawh a ti. Le hihi i ṭhitum hi Pathian thilpek a si i virgin zong Pathian thilpek a si ti. Le cu ahcun atu ka chim duhmi cu vancung pennak rapture ti thei loin anmah ah an minung sinak ah midang bantukin nornak a nei lomi hna. Cu bantuk cu vancung pennak le rapture ruah ah kai thim ko lai tinak caan lo si. Na thei maw? Atu cu nangmah cu na thei. Na thei caah nai thim khawh. Cu ka chimmi cu thil pek kong he pehtlai in nai thim khawh ka tinak a si. Nan theithiam maw? Nan bawi hoi lai hi. Ṭhitumnak i thil a pekmi kha nih khan kai thim ko lai na ti zongah nai thim ko lai a ti ko. Zeicahtiah Pa Wun Cin i zir in thil a kal. ti ko. Nan thei maw? Pa Wun Ci nangmah cu nawrnak a fak tuk ahcun nai thim ko lai. Cucu a chimmi si. Cucaah cu bantuk si lo i nangmah cu a zeikhom si a pennak ka thei cang, a remchia zong ka thei cang i Virgin hi kai thim ko lai a timi kha vancung pennak ruangah an i virgin ter timi na si lai tinak si. Nan theithiam maw? Cucu atu i an relmi nih a chimnak cu a si. Cucaah a hmasa i ka chimmi kha a fiang ko cu. Le cu ahcun Matthai 19 le Biathlam 14 ah kha aa varzin i varzinter dingah pennak he aa pehtlai, rapture he aa pehtlai varzin kong cu cucu a si ti kha a van chap ṭhanmi si. Nan thei maw? Kawl Baibal ah annih cu a chuakka i pei a nu paw chung i a chuakka i pei a lulu i mi masia si cang cu ti ko. Nan thei maw? Cucaah vancung pennak ruangah mei masia a simi cu ti kha Bawipa nih a laknak a si. Ti kha Matthai 19 bia kha a van chim, a van fiangter. Cu biathlam a van 14 i virgin he rapture aa pehtlaihmi kha a chim ṭhan. Le virgin kong ah hi bia pahnih hi kan zoh tikah vancung pennak he aa pehtlai, rapture he aa pehtlai. Cucaah hihi zo i nai thim khawh a tinak si. Nan fiang maw? Nan nih a thil um cangmi cu i thim khawh si lo cu. Kha kong ah na lungre thei ding zong si lo cu. Nupa hngal cangmi paohpaoh i thim khawh si ti lo. Atu lawlaw se virgin pawl hi hei ti ko si lo. Ka chimmi si. Nan thei maw? Kannih ca cu Bawipa rian ah kal khawh deuh deuh lo kan i thlau lai. Atu nu len te hna cu kanmah nak i full deuh i a kal khawh cang. Nan thei maw? Cu bantuk cu pa pawl zong nupi a nei ti lomi cu kanmah nak i Bawipa rian ah full deuh an kal khawh. Khakha ṭha deuh ti. Nan thei maw? Le kan fale zohkhenh kong ah kan fale nupi pasal kong zongah atu i i ṭhitumnak le virgin aa dangnak kha kan thei lai. Na fapa kha na zoh na zoh le a hihi cu zeitindah si lai cu bantuk i amah zong ah hin nor nasa tuknak zong um lo le ti kha na zoh thiam lai tinak si ko lo mei? Ṭhitumnak le virgin atu zing a chimmi cu virgin kong deuh hi a chimmi si. Ee ka virgin lo cu ti kha ti ti hlah ti ve hlah. Nan ra virgin ti lo i ngaichih ding zong si lo. Si lo mei? A pahnih in a ṭha ve ve. A pahnih in a thiang ve ve. Sihmanhsehlaw aa dangnak cu Bawipa rian ah a chingpi ṭuan khawh le khawh lo ah si cang. Hi si, nan thei maw? Cucu a chim Jesuh cu Bawipa a si. Na na va lai. Hi si kho si cu. Pa caah hodah na ṭhit lai? Nu caah hodah na vat lai ti kha a chim mi. Atu a van relmi ah khan nan rak theih cangmi atu kan kal cuahmah lio mi si. Le hi ah hin pakhat te van lak chap ta ka duh. Denomination ah hin zumtu tampi an um. Annih cu zumtu an si ko. Ṭhit khawh a si, van khawh a si. Cucu Pathian bia a si. Le cu ahcun nan i bawiter lonak dingah atu i ahodah kan ṭhit lai, ahodah kan vat lai ti kong he pehtlai in zum lotu ṭhit lo ding, vat lo ding kong hi atu ahcun a chimmi a si. Sihmanhsehlaw kan rak cawn cangmi ah khan denomination he a si khawh ahcun zumtu an si ko zongah ṭhit lo ding, vat lo ding ti kha kan theih. Atu i Nehemiah nih a ra i saltannak chung in a ra i Jerusalem ah khan Judah mi kha Jentail mi an ṭhit. An fanule pawl kha Jentail mi an pek. I chawh ruai i an um. Judah hawl zong an hawl ti lo, an thei ti lo. Le cu ahcun a ra in a tuahmi cu zeidah a si? Kha Judah mi cuticun i cawh ruai i a ummi hna lak i Jentail mi he khan a dang tein na thleidan hna ti kha kan hmuh. Nehemiah zong a tuah thotho. Baibal ah. Zeicahtiah Jentail mi ṭhitmi paohpaoh an palhnak kong ah khan ni khat chung ruahsur lakah dirter. Nan ṭhen lai maw a ti hna. Kan ṭhen lai an ti. Cucu Israel ram, Judah ram i thil thiang lo Jentail mi he i cawh i i ṭhitumnak an tuah hna. An thenh. Cucu kan hmuh. Le cucaah nan thei ka duhmi cu kha an thenh kha nihin ni caan ah denomination ah cun cu bantuk um ti lo. A fiang maw? Cu bantuk thenh a um lo. Si ko lo maw? Kha i cawh ruai kha an cohlang ko. Si ko lo maw? An cohlang ko annih cu. Lekha kha Israel peng cu a rak si. Le cucaah hi kong ah hin Khrihfabu tu cu Judah ram Pathian mi chiahnak Judah peng lei kha then bak dingin Pathian bia nih a rak chimmi kan hmuh a si. Le atu hi Khrihfabu hmun ah a phanmi kan si.